Jiiri taago ka kuna iri ba ka huro wo na hanu cinneyo masu ka ba boro se bine sari ganna noyo ka na kotti dam no nunguyo ga wa haniya ka no wene alimaniyo kulu ka kafefe na gominanti batumeyo iri nane no kparanzetere la kariga. Na sate no haru no haru wo benyo ka hey ishau den cin babu ka bo sai ma kpata shi na kirgina wallahi haya ciya asabun se yalo dengo ba makaran katapila kake bobo iba mo takitero no no ifa mo no fedio buka e kulu bobo yoda para ona chi ikulu nwere ikulu na cha fo aha kaga nan ye unwa ka kungu ganna mbaka la abuda mi sai wace kuna ncino fusena chimino ganna o bare kuru menenu ama ancim na wuya na kpiri kura no eri hini ka hinsa to ka no kuru guna kiteo hinu henno ka no dieo anahima iri kpara yo ner ganna ma duwan la nyenze wallahi ka ikeyo asugu ido rebe kai asafullahi nyanze yo ano dore be no me zai ka no dore be ganna na baka no hongani no diringa iri koyo mborogu manan hinka de manan hinza banna kan si hunde ka lole duwa kan tamu hini me domin fose i hini yo boro nan zaka bere fu boro gora a meno ka borosun ka gana nun ka ba abagana abo no se ya wo be ka we ka aba ambura harmojine a himan wahara turkai kameno ya bini bara iri ganna o neri kparo kurpe ise deri ba suba iri kpara o mabori iri ganna o mabori bore ma dia kasabu za para kamu ahima ba me ma tutu e ka ate o ni kam bara kpara o nze kurpe semma kamedan heo mateteo asa no mai ka chia abeni na. Meshino hunuza ganna kwe bariki ka akula yo na labari to ya ni oboroga.